Imaani angallannermi sillimaniarnissamut paasitsiniaanerit saqqummiunneqartartut nunatsinnut naleqqunnerusariaqartut paasiuminarnerusariaqartullu imaani angalatuut isumaqarput. Una soorlu nunani allani niuppalaartarnera takusarnerani ima naleqquppallaannginnami taavalu paasissutissat ima annikippallaalaarlutik. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Tuttunniarneq aallarteruttorpoq. Aasarlu tassaalluni imaatigut angallaviunerpaasartoq. Angallaviunerpaaneranili aamma ajutoorsimasunik annaasiniarnerit amerlasuut upalungaarsimasunit suliarineqartarput. Imaatigut ajutoorsimasunik annaasiniarnerit ukiuni kingullerni pisut qiviassagaanni ikiliartorput. Ukiuni tallimani kingullerni imaatigut annaasiniarnerit kisitsisinngorlugit qiviaraanni takuneqarsinnaavoq ukiuni sisamani kingullerni ikiliartuinnartut. Siorna ikinnerpaallutit annaasiniarnerit 49-usut. Naak imaatigut angallannermi inuit sillimaniarnissaq eqqumaffigilersimagaluaraat sillimaniarneq suli eqqarsaatigineqarnerusariaqartoq angallataarniat politiillu oqaatigaat. Silaqqissuup ataani angalaarneq nuannivissuusarpoq. Angalatillunili pisut allanngupallassinnaasarput. Una redningsflåde. Inikitsunnguaq. Inuillu sillimaniarneq pillugu qaammaasaqarnerulersimasut Nuuk Marine Centerimi maluginiarneqarpoq. Malunnarpoq angallatisisartut massakkut pingaartikkiartoraat sillimaniarnermut atortussanik pisiniaraangama soorlu pingaartinnerulernikuuaat malunnarpoq. Kisianni suli pitsaanerusinnaavoq. Aasaq manna pisut najummatsisimanartoqaqattaarput. Ilaatigut Aasiaat eqqaanni umiiartoqarmat inuit sisamat ajunaarput. Pisullu alianartut pissutaallutik angalasussat sillimarusunnerulersimanerannik nassataqarsimavoq. Immaqa kingullertigut pisut immaqa peqqutaallutik aamma taama sillimaniarnermut atortunik immaqa eqqumatitsinerulernikuupput massakkut. Så vi kommer og hjælper dig. Og det er derfor, at jeg hele tiden snakker VHF-radio. Nødraketter er en del af det også. Kalaallit imarsiorumatuut sillimaniarnerulersimanerat politimesterip taperserpaa. Inuillu angalassatillutik sillimaniarnermut atortussaqarusuttartut oqaatigalugu. Aammali sumut angalanermik ilisimatitsisoqarluinnartariaqarsoraa. Og meget, meget vigtigt, de sørger for, at Angalasussat sumunnarnerminnik ilisimannittuaannartussanik piffissarlu eqqorlugu angerlanngitsuussagaanni oqartussanut attaveqarsinnaasunik ilisimatitsisarput. Tamannalu pingaarusaarluinnarpoq. Taamaakkaluartorli angalaartartut ilaat pisussanik kingunipiloqarsinnaasunik eqqarsaqqaartannginnerat suli malunnarpoq. Vi ser stadigvæk rigtig, rigtig mange, Inuit immami angalatilluni isumannaallisaaneq eqqarsaatigisimanngikkaat annaassiniarnerpassuarni takusinnaasarparput. Aallannginnermi isumannaallisaaneq eqqarsaatigeqqaarneqalaartartuuppat ujaasinerni ujaarineqartut piffissaagallartillugu nassarineqarsinnaasimassagaluartut aamma takusarparput. Kisianni redningsvest assigiinngiiaartuupput. Taamaattumillu annanniarnermut atortut pigigaanni angalatilluni ajortoqassagaluarpat isumaqarluinnalersinnaapput. Tamakku inuup inuunerani ila annaassisinnaagami taanna pingaartorivaa. Imaani angallannermi sillimaniarnissamut paasitsiniaanerit saqqummiunneqartartut nunatsinnut naleqqunnerusariaqartut paasiuminarnerusariaqartullu imaani angalatuut isumaqarput. Umiatsiaq motorilu aserfallatsaaliukkit. Isumannaallisaanermut malittarisassat pillugit filmit suliniutillu assigiinngitsut arlallit. Imigassartorsimatillutit umiatsiamik angalanngisaannarit. Ukiut ingerlanerini saqqummersinneqartarput. Ruusalli ilanilu Iqalunnik pujooriartoreerlutik tikissimalertup sillimaniarnermut tunngasut ukioq manna paasititsiniaanerit annikigai. Ersarinnerusariaqarpoq aamma amerlanerusariaqarsorinarput. Qipoqqarsimasullu angajua aamma taamatorpiaq isumaqarpoq. Annikippallaalaartarput paasissutissiinerit. Atisat, puttaqutit, radiot, GPS-it. Tamakkua umiatsiaaqqanilu pigineqartariaqarput. Ajunngilaarsilu sillimaniarnermut ullutsinni paasititsiniaatitut atorneqarpoq. Nunattalu imaani angalatuup takugaangamiuk nunatsinnut naleqqunnera takusinnaaneq ajorpaa. Annertunerusumik ima soorlu nunatsinneerpalaarnerusunngorluguluunniit imaattorneqarsinnaagaluarpoq naleqqussarlugu iluamik ima una soorlu nunani allaniippalaartarnera takusarnerani ima naleqquppallaannginnami taavalu paasissutissat ima annikippallaalaarlutik. Namminermi imaani angalaneq ulluinnarsiutigaa sillimaniarnermullu naleqquppallaanngitsunik naammattuigajuttarluni. Naammattoortagaalu paasititsiniaassutigineqarneq ajortut maluginiartarpaa. Assersuutigalugu umiatsiaaqqat motorerujussualerneqartarneri. Umiatsiaaqqat aqueqajannarpallaartut, taava motori sakkortuallaarluni. Taamaalilluni umiatsiaaqqat aquakkatattarami. Taavalu ilaatigut sillimaniarneq eqqarsaatigissagaanni ima annanniutinik arlaannik sillimateqanngitsooriataaraangamik taamaalillutik aamma ajunaarneq periataartarpoq. Paasissutissiissutigineqartariaqaraluarpoq. Nalunngisakka malillugit maani Nuummiinnaq aamma taamatut pisoqartarnikuuvoq ajunaarutaasarluni. Namminermi imaani angalatilluni sillimaniarnermut tunngasut paasititsiniaassutigilluarneqarsinnaagaluit takusarpai. Navianartoq Uaneerakasimmiittoq takusarpara. G-44 arsamik aallartitseqqaarput. Angutit inersimasut nunatsinni arsaannermik pissartanngorniunnissaat Qeqertarsuarmi aqagu aallartissaaq. Unammersuarnerni ileqqoq malillugu aaqqissuussisut unammeqqaassapput, tassalu Qeqertarsuarmiut G-44 unammissavaat Upernavik Kujallermeersut terianniaq 58. Ukioq manna pissartanngorniunnernut klubbit peqataasut tassaapput Qasigiannguaniit Kussak 45, Nuummiit B-67 aamma IT-79, Nanortalimmiit Siuteroq 43, Upernavik Kujallermiit terianniaq 58, Qeqertarsuarmiit G-44, Maniitsumiit Kaassassuk aamma Ilulissaniit N-48. Arsaannerit tamarmik KNR TV-kkut aallakaatinneqassapput aqagu arfininngornermiit nalunaaqutaq ualikkut pingasunut aallartissallutik. Ajugaaniutivinnerit aggustip 12-aanni pissapput. Soorluuna Andersip ullumikkut aamma immikkut. Kunngikkormiutut ataqqinassusilik Prins Henriup kunngikkormiuni inissisimanini akerleralugu ukiuni 50-ini nuliani dronning Margrethep sanianut ilisaarusunnginnini ippassaq nalunaarutigaa. Tamannalu kunngikkormiunik nuannarisalimmit pakatsissutigineqaqaaq. Dronning Margrethe prins Henrilu nunatsinni angalanerpassuisa ilaanni ataatsimoorput. Inuunertillu naggaserunikku uiusoq nuliami saniani ilisaarusunngilaq. Roskildep oqaluffissaarsuani sanileriillutik iliveqarnissaat qangali pilersaarutaasimagaluarpoq. Kunngikkormiunik nuannarisaqartumut tusagaq pakatsissutigineqarpoq. Avaanngunartut. Nuannarinagu. Taavalu aamma nalilerlugu qujasuittutut. Ila, taamatut pissusilersornera uagut inuinnaagaluarluta nalunanngitsumik uangaannaanngitsoq pakatsissutigeqaarput. Prins Henriup nunarput ilisimalluarpaa. Aammalu nunatsinni nulianilu angalanerpassuit aqqusaarnikuullugit. Kunngikkormiunik nereqateqarnikup prinsip aalajangernera pakatsissutigaa. Namminermi uinilu ukiuni 57-ini najornikuupput ilisaagunillu sanileriinnissartik aalajangiunnikuullugu. Ataqqeqatigiinneq pinngitsoorata pigisussarivarput akuerisimagutta aappariikkumalluta. Aamma taanna prins Henriup pinngitsoorani pigisimasariaqaraluarpaa taamani angerami. Kimut katilluni nalunaviannginnami. Prins Henrik nuliami eqqaani ilisaarusunnginnerminut tunngavilersuutigaa kunngikkormiuni inissisimaffimmik iluarinninnginnini. Tamannalu dronningip peqaavanit paasiuminaatinneqarpoq. Prins Henrik utoqqatseraluarpunga atia taasarakku. Tassa taanna pingatsigu taamatut oqarpunga. Ila nuliaminik immaqa ataqqineqarnerorusulluni pissuseqartaraluarpoq. Pissuseqartarpoq. Taannalu isumaqarpunga akuerineqarsinnaanngitsoq. Kunngikkormiutut ataqqinassusillip Prins Henriup nuliami saniani ilisaarusunnginneranut aalajangiinerani ataqqinartorsuarmit Dronning Margrethemit akuerineqartoq kunngikkormiut tusagassiuutinut nalunaarutigaat. Kunngikkunniit aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami ullup aallartinnerani nuiaqqaariarluni allaaqississaaq seqinnerlunilu. Arfineq-marluk qulillu akornanni kiassaaq. Upernavimmi Uummannamilu seqinnissaaq piffissalli ilaanni nuiassalluni. Tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sineriaata sinnerani ullaarnganiit putsissaaq, ullulli ingerlanerani sumiiffinni amerlasuuni seqinnilissalluni. Tallimat 13-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani nuianerulluni putsissaaq, ullulli ingerlanerani sumiiffinni arlalinni seqinnilissangatinneqarluni. Sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Tasiilami putsissaaq seqinnilillatsiartassallunilu. Pingasut arfinillillu akornanni kiassaaq. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani takutissinnaasagut. Ataasinngorpat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.